All right, ladies and gents, we're back. So we're gonna go around now, and we're gonna just take a little tour of the facility and some of the cars that are around. So first off, the Miata. เริ่มต้นตั้งแต่รถที่สะสมอันนี้รถผมเองนะ So this is just one of his cars, parked out. นี่ก็เริ่มละ Subaru STI. อันนี้ของแท้หรือเปล่า รถแท้ครับ This is a real Subaru STI, WRX STI. จริงหรือเปล่า It's hard to believe it's real because they're all copies. I don't believe you. นี่ก็รถจริงเหมือนกันครับ This is อันนี้รุ่นอะไรครับพี่ อันนี้ 240Z Ferrari Z So this is a Original นะฮะ it's a Fairlady Z original body. อันนี้ไม่ใช่ลาบิก้า ไม่ได้ซิฟิโล Yeah, it's not a Zafiro, like we'll see. อันนี้เตรียมจะทำมัน You know, she's in actually good shape. She's full with junk, but you know. มีฉาบเบียร์ไหมครับ นี่ครับ So this is a legitimate car. Some of these cars are for sale. อันนี้กันขายไหมครับไม่ขาย ก็ทำเสร็จน่าจะขาย So this is one of the cars that's a good donor. We're going to see a lot of donors that are available today. And I'll load up pictures on my Instagram, Thai Car Hunter. อันนี้เมื่อก่อนผมเคยมีแบบดีๆเลย perfect 100% ตอนนี้ขายไปแล้วก็อยากกลับมาทำมันใหม่อะไร So he already had one that was in mint condition and he sold it like all of us, and now he wants to get it back, so he's going to build another one. And this old Benz needs a bath. อันนี้เป็นรถลูกค้า Oh, customer car. อยากยื่นลิมูซีน Oh, they're going to extend it to make it a limousine. Yes. Okay. ครับอันนี้ Cool. And this is a fin tail too, if you can see in the back. รุ่นนี้หายากใช่ไหมครับมันด้านหลังมันไม่ฟินใช่ไหมครับใช่ This is a very rare model around here. Gorgeous car. It's in really good condition. I'm sure a lot of purists are going to hate him for cutting in half. This is a Celica. อันนี้เป็นรถลูกค้าเอามาจอดไว้ก็คือกำลังจะทำ wide body มัน Celica ใช่ไหมครับ ใช่ครับ Some people บางคนเรียกว่า Celica หรือ Celica. The problem with this car is they're great, they're beautiful cars, but they're front wheel drive. They're front wheel drive. Why would you ever have a front wheel drive sports car? พี่เคยแต่งอันนี้เป็น rear wheel drive ไหมครับ ยังนะ ยังจริงๆถ้าอันนี้ rear wheel drive มันเท่กว่ามันขับสนุกกว่า ใช่ ถ้าแบบนี้เป็นรถแบบ ขับสี่ มัน รถบ้าน ผมไม่เข้าใจมันทำรถแบบนี้ทำไมมันไม่ใช่ sports car. I'm just saying it's the most ridiculous thing when you take a beautiful body like that, you know, and then you put it in front wheel drive. You can't even drive a thing. ส่วนทุกรถพวกนี้เป็นรถความทรงจำสมัยเด็กๆอยากได้ก็ซื้อ So these are just like Open oddball cars that he used to like when he was a kid. An มันน่ารัก Opel. ดี Yeah, he just, you know, I was the same way. I used to have a แล้วก็เป็นฟอร์ด2 ประตู way too many เลเซอร์ cars. หายากหน่อย Old. See, I just a really rare laser. So these are just some cars like all of us. We had posters on our walls when we were kids, and sometimes it's a Countach and sometimes it's an Opel. So เดี๋ยวผมพาเที่ยว we're gonna take a little walk around. So like all of our shops, you know, we're collectors and we kind of seem to เห็นว่าเป็นอะไร accumulate a lot of parts. Yeah, which is pretty standard. That looks like it would make a really good camper for my pickup truck, actually. Typical system here, you know, stacks of car parts. Nice Land Cruiser fender there. Wonder what year that is. I think this is a customer car here, this Jeep. You know, whenever you have a shop, some people just ask you to park their cars there, so that's what happens. And then typical hey, that's a that's a US military trailer. I forget what series that is. That's a real trailer. But you know, there's so many places around Thailand where you can see stacks and racks of front ends and rear ends of illegally imported cars, and customs cut them in half. So you'll see a half a Corvette sitting next to a half a Camaro because somebody illegally imported it. What do you cop? So check it out. Typical operation, you know, doing a little bit of work. Now this is a A31 Zafiro. This is I believe it shares the same chassis as the Skylines, right? So you know, we take these are cheap as chips here, and we, you know, we can make them 2 doors, and I've had a 2-door one and a 4-door one, and now I'm gonna make a new 2-door one, but we'll get to that. Okay, พี่การ อันนี้ก็เริ่มต้นจากเราให้เห็นว่าซิฟิโลเดิมๆเป็นบอดี้แบบนี้ That's it. This is how they start. มันมาแบบนี้ใช่ไหมครับ มาแบบนี้คือซิฟิโล มาแบบนี้แต่ว่า เราทำเป็น ออกแบบนี้ ออกเป็นแบบนี้ So look at this. I mean, ใช่ he can put
อันนี้เป็น Murcielago no ฮะ Lamborghini Lambo เป็น Aventador Aventador. Okay. I don't know. I'm not up to date. So that's an Aventador, and some of these he's been able to pull molds off of the cars. So it's like some of these are exact. You know, they did splash molds. So imagine having that on that for like 15 grand or something. You're in it. โปรเจกต์ต่อไปก็จะทำเป็นสกายไลน์แบบนี้แต่อันนี้คือออริจินอล This is an original skyline. อันนี้ปีไหนครับพี่ ผมจำไม่ได้น่าจะประมาณหลายสิบปีแล้วนะ Yeah, I don't know what year it is either, but อันนี้ looks หายากมากก็เป็น Very rare เคนแมรี่ okay. Very rare in Thailand. Is there another one? มีอีกคันหนึงใช่ไหมฝั่งนู้น อันนั้นเก่ากว่านี้ Over there in the distance, by the blue tarp, there's another one. อันนี้คือสกายไลน์ C110 นะฮะ C 110 4110. That's the model. Here's another creation. อันนี้อะไร อันนี้ก็เป็นซิติโร่เหมือนกันแต่กำลังทำเป็น R35 Okay, so it's a R35 Zafiro. This one looks like it's been... Some of these projects, people come and order, and then they kind of don't come back or they pay really slowly. So some of them are sitting around. Every mechanic experiences the same thing. Every craftsman. อันนี้ก็เป็นรถ SUV ก็เป็นเชอร์รี่ It looks like a Cayenne. When Cayenne. ใช่เรากำลังลุกไลท์ So it's a cherry. This is a Malaysian car, like a Proton. I think they're Malaysian. So it's going from a Malaysian economy SUV to a poor man's Cayenne. อันนี้เป็นรถคลาสสิกเก็บไว้เอา Fiat Oh, okay. This is just a cute old Fiat 1600. 1T1 131 Very nice, cute little car. There's a lot of Fiats. I shouldn't say there's a lot. There are a few Fiats in Thailand. This looks like a BRZ or something. What's this? อันนี้อะไรครับพี่ Civic 3 ประตู EG เราแปลงเป็นทั้งคัน Civic. Okay, so ตัว chassis เป็น Civic. ใช่ So it's a hatch door. แบบ DX ใช่ไหมครับ Civic 3 ประตูใช่ไหมครับ ใช่ครับ So I guess like a, what are they called? DXs, I think. No, HX? I don't know much. Civic เราทำเป็น2โปรเจกต์เราทำเป็น NSX คันเท่านั้น And even NSX, huh? Oh, เป็นใช้ Civic 3 ประตูทำ okay, so this is an NSX project here. Check it out. I like NSXs. I think they're very underappreciated. Obviously, this is a Honda Civic hatchback, but ผมเปิดให้ดู รหัสบอกว่า there you go. EG. You can see Civic that- 3 ประตู that's the Civic 3-door. So, ต้องถ่ายดูได้ อันนี้อะไรนี่ Porsche ใช่ไหมครับ This looks like a Porsche. Porsche 911 Porsche 911. เป็นตัวอะไร chassis? RX7 Oh, it's Mazda a Porsche 911 on RX-7. yes That's a good one. อันนี้น่าจะดีมากครับพี่ That's a ใช่ combination ดีมากเลยพี่ ใช่ อันนี้ของลูกค้าก ำลังจะทำเอง กำลังทำเอง ใช่ Oh, maybe I have to change my project. Maybe คิดว่าน้องอยากได้อันนี้มากกว่านั้น อันนี้มาดูด้านหน้ามัน Okay. ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ Civic 3 ประตูที่เราแปลงเอง แปลงหน้าทั้งคันแต่เราไม่รู้ อันนี้คิดขึ้นมาเองดีไซน์เอง This kind of looks like the rear end looks like a BRZ and the front looks like a Vader. Huh. ออกแบบเองใช่ไหมครับพี่ Yeah. It flows. You know, if you could see the front end's pretty interesting. It looks like a Vader. I think they're out of Florida. อันนี้เราก็ทำเป็น NSX เกือบสมบูรณ์แล้วนะฮะเขาก็ใช้ไฟท้ายแท้เอง NSX ใช่ ใช่ไหมครับ Yeah, so that's the แล้ว rear เอา end. Civic EG 3 ประตูมาทำให้มันเหมือน NSX Beautiful. Yeah, I love ใช้ that. ไฟท้ายออริจินอลมัน Cool. Oh, so he's got the real taillights. ถ้าเราทำแบบเหมือนไฟท้ายของแท้มันจะดูดีกว่าใช่ไหมครับ ใช่ฮะเราต้องใช้ของแท้ยืน So yeah, that's what if we buy the headlights and taillights from the original car, it might cost a fortune, but it makes it look better. ต่อไปก็เป็น AE86 นะ So 86, that's like one of my first cars. อันนี้รถแท้ That's the original one, all clean. รถเพื่อน Okay, so that's his friend's car. ก็มี BM E30 ทำโปร่ง E30, wide body, and he makes some really good Rocket Bunny kits ร here. ถแข่งรถวิ่งถนนก็วางเครื่องใหม่ Okay, so this is going to be a bit of a race car. SR Turbo Nice, very clean. You see, they're using good parts. I mean, it's a regular old garage. I mean, we don't all have the time and money to have the beautiful big garages, but you should see their cars perform. I'm going to put some links to their professional drift cars that they've built for some of the top
drift teams in Thailand. You เป็นรถ wouldn't guess ที่ it. กำลังรอทำสะสมเป็นรถคลาสสิกที่ซื้อเก็บไว้ Okay, so there's just some more cars and bikes sitting มี around. มอเตอร์ไซค์ Yeah, I like that Honda นี่รุ่นนี้เท่มาก เนี่ยทำเป็นคาเฟ่ มันคาเฟ่เรเซอร์ใช่ไหมครับพี่ ใช่เป็น คาเฟ่เรเซอร์ เป็นมอเตอร์ไซค์ GL 750 GL 750 oh V twin เป็นตัว V ใช่ไหมครับ ใช่เป็นเครื่อง V โอ้มี drive shaft แบบ BM ไหม ใช่ Yeah, it's got a drive shaft on it like a BMW. อันนี้รถผมเอง That is ไม่ gorgeous. ได้ทำเลย I would love to have one of them. Looks like Keanu Reeves or yeah, what's his name? What's his name? Matrix guy. He's making motorcycles. Ooh, what's this? อันนี้อะไรครับพี่ นี่ซุปเปอร์ Supra ของแท้ แท้ Oh, real Supra. อันนี้จะทำรถแบ็คของรถลูกค้านะครับ These are like $100,000 in good condition. This one's got to be worth at least 30 ออริจิ grand. นอล At least 40,000 for this Supra. ดักสันแฟร์เรดี้เซ็ต Fairlady Z, original. So just a few of these cars are, I mean, these are rare cars. That's why he buys them and hangs on to them. ใช่อันนี้นำเข้ามาจากเมืองนอกนะครับ Oh, okay. So this one got a little bit of a flood. นี่เอามารีวิวทำใหม่ Okay. Yep. But still, มันไม่มีสนิมมันสะอาดยังดีมากใช่ไหมครับยังตรงดี มันสกปรกก็เลย สกปรกแค่นี้ก็ใช่ไหมครับ I just said like the thing is a perfect donor. It's clean as a whistle. He's got a lot of really good donors มีร around ถเก่า here. ลูกค้าเอามาให้บิวใหม่ก็เป็น Subaru R2 Wow, look at this little Subaru. Never even seen one like that. What's that, 12-inch rims? รถน่ารักมากนี่ ใช่ครับรถมันจะเป็นเครื่องวางหลัง Okay, it's a rear engine. Cool. เป็นเครื่อง Subaru เป็นแบบ boxer ใช่ไหม Okay, so ใช่ even though เครื่อง it's มันแยกอยู่ตรงนู้นอีกที โอเค เดี๋ยวพาไปดูเครื่อง ครับ นี่ก็จะเป็นสกายไลน์ที่บอกว่าหายากมากนะก็เป็น C10 Look at that Skyline Skyline C10 C10. ใช่ อันนี้คือรถ I'm แท้ gonna have to go มี look ทะเบียน these up. ก็ That's in good condition สะอาดมาก ใช่ ตรงเลย next project ก็คือครอบซิวิโลอยู่ Okay. ลาบิก้าครับ Okay, so after a couple more projects, this one's gonna get some attention. ครับ ออกทางนี้ได้ไหมหรือเน้นไป ได้อยู่เดินระวังหน่อยนะครับ Cup. So we're gonna try to squeeze out this way, get a different view, and not break any ankles. I'm actually wearing shoes today, which is rare. I usually wear thongs or flip-flops or whatever you want to call them in your country. I love it here. I love it here. I've been waiting to come here for years. We've been talking to each other for years about it, and I'm stuck on fenders. Ouch. Rocket Bunny kit in the knee. Ow. Okay. Now this เป็นซิฟิโลเหมือนกันแต่ทำไม่เสร็จ อันนี้ก็ this ผมเอง this is a Safiro. This is his, and this was my inspiration for a car that I'm gonna lose some money on or something like that. Now that I'm gonna enjoy immensely, I'm gonna get my second car from him. อันนี้เป็นซิฟิโลแต่ทำเป็น R สกายไลน์ R34 So it's a Safiro that's now an R34. ด้านหลังเป็นอะไรครับไอ้รถดำๆตัวเล็ก อ๋อเฟียสฮะ Any Fiat? Yeah, Okay, Fiat. so it's an old Fiat back เฟีย there. ส600 Fiat 600. Okay, cool. And it's probably one of his staff's trucks. รถนี้ของใคร ทีมยูกัน Okay, I'm gonna do a little walk around. This car is gonna be right now. It's got a 1J or 2J. นั่ง One วันเกิน 1J. But we want to go use the ITB, so individual throttle bodies. Sorry for all the noise. So let's do a little walk around on it. I want to show you the chassis. So this, นี่กำลังทำช่วงล่างครับ sorry, it's very noisy. Should ask the boys to stop working. ให้น้องหยุดก่อนแป๊บเดียว2 นาที หยุดครับมีเสียง เดี๋ยวดูที่ต่อก่อน Okay. Okay, so what we're gonna do is this. We'll start again. Now that's a little bit more quiet. Yep, everybody's got work to do. I can appreciate that. This was a Nissan R34 or A31, which is probably a couple feet longer. So, at Casey Puch, look at that. Where did they shorten it? I mean, so Pete, ครับ ชี้ให้ดูว่าพี่ตัดที่ไหน So we're gonna see where he shortened the chassis. คือระยะร่นตั้งแต่ตรงนี้ออกมา So he picked a good line and followed a good line
and you can't even tell. And what you did was, he just lost the back seats. So right now, you know, I guess the back seats are now the front seats, and you know the column lines up. The steering, you know, or not the column. The tunnel looks good. The column's there. So, and then we're gonna do a pretty radical body kit on it. So what you get is the handling of a Skyline. You know, it's slightly shorter wheelbase with the normally aspirated brunt of a UZ, which I had before. I had a Lexus LS 400, and that thing went almost 200 miles an hour. So that motor, ITBs, screaming away with a nasty wide body kit on it. So we're gonna be following in on this. Pete,แนะนำไอ้รถหน่อยครับพี่ so he's gonna tell us about the car. อันนี้เป็นลาบิก้ารถเอาดับสัน240 Fairlady Z นะฮะ Okay, Fairlady 240Z. A31 So it's an A240Z body on a A31 chassis. แล้วเราก็ทำการกำลังจะสร้าง wide body มันขึ้นมา So we're working on the wide body now, bit by bit. And you know, I'm a big fan of B's for Build, and anybody can talk trash on how people get stuff done, but you know, this is a mock-up. This will get pulled off, and then we'll probably make a mold of it all. You know, we'll piece it all together, make a mold of that. That's not going to be what's going to be on there. Everybody's got their own way to do it. นี่เราจะเปิดห้องเครื่องให้ดูว่าเราโชว์ดูว่าอันนี้คือเป็นรหัส Subaru A31 จริงๆ So look, you can see, got a bit of a tube frame on the front end there, so it's a custom front end. And then I forgot ลืมแล้ว2 หรือ 2 หรือ 1 JZ 31ฮะ A31 เครื่องครับพี่ อ๋อวัน Okay, 1 JZ. เครื่องเก่า Oh yeah, it looks funny with 2 turbos on there, that's why. They always have a, yeah. ปกติมันเป็น turbo ใหญ่ใช่ไหมทุกคนแต่งแบบนี้ คือแต่งอันนี้สแตนดาร์ดมัน Yeah, it's just a twin turbo, that's why. ออริจินอล Cool. Alright, we'll let that down. The hood doesn't do much at all. ไปไหนต่อ อันนี้รถลายสีขาว ซุปเปอร์ไม่มีอะไรรถเดิม Another Supra. ๆกำลังจะทำบอดี้คิดเฉย So there's somebody put this here to do a body kit on it. Look at that. ๆอันนี้ก็จะเป็นซีตองกำลังทำวายบอดี้คิดให้มันลุกไลค์กับไอ้ WRC Rally. Okay, cool. Cool. So they're going to do a WRC wide body. Look at that. You can see, I'm going to start from the back, but this is it. ที่น้องทำตอนนี้มันเป็น WRC จริงๆ ใช่ มันเป็นลายกัน So they're going to do a WRC look on that. โอเวอร์เฟนเดอร์ใหญ่ Big over fenders. ครับผม อันนี้ไฟเบิร์ดทำวายบอดี้ Look at that. Pontiac. ยากเมืองไทย Pontiac, and they're doing a wide body kit on it. Some people might not like that, but I think it's cool. Awesome. And this looks like a, what's this? อันนี้ซิฟิโลเหมือนกัน That's a Safiro. That's, เหยียบตรงนี้ so, เป็น ซิฟิโลทำเป็น R34 เกือบเสร็จแล้วนะ Yep, so it's R34 body. Got people banging away here. That looks like an interesting old Land Rover or something. Oh, okay, I'm sorry. I'm walking around not filming. Look at that. So this is how my last car was. They've got nice roll cages in them. See if I don't get attacked by the dog. This is, sorry it's noisy. It's a fiberglass area. My staff Okay. only lady Okay, so the one lady stay up here. เก่งมาก ถ้าเรื่องไฟเบอร์กับสีผู้หญิงทำเก่งกว่าผู้ชายอีก So I just said my staff, when I use paint and fiberglass, I use only female staff mostly because they're more detail oriented. ๆซิฟิโล They're not thinking about something else all day like men are. Look at that. So let's ไปดูรถฝั่งนู้น โอเคได้ครับ Look at that. So I'm gonna do a slow walk out of here past this thing. Come on, you can talk trash all you want, but to be able to have something that, you know, an R34 here is almost $300,000, and to have an R34 on $1,000 chassis with $1,000 motor in it,
you can thrash the hell out of it. He built a Bentley Continental GT พี่เคยทำ Bentley Continental GT ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ Drift เป็น A31 เหมือนกันใช่ไหมครับ เป็นซูเปอร์ เป็น Supra เอาไปท ใช่ ำเป็น oh, so he took a real Supra ใช่ and made it into a Bentley Continental GT and it was a drift car. I think we're going to try to find a link to that. I'll put a few links in for some of the cars he's built. So there you go. What body is that? Body อะไรครับพี่ Jaguar E-Type Oh, a Jaguar E-Type. Oh, this is a real body too. This was pulled off of a real E-Type. So if you have a car in Thailand, please here, แป๊บเดียวครับพี่ Sorry, I'm really hot. If you have a car or car collection in Thailand, he can pull a mold off of your car, and it doesn't affect your car in any way. It takes a couple days. I mean, it's like a wrap. You know, essentially some protective film goes over the car. There's different layers of products applied, and then fiberglass, and then some reinforcement battens, and then when it's dry, it comes right off when you wash the car and it's over. So if anybody in Thailand has old Lambos, Ferraris, new Ferraris, if you want to help this guy out, call us up. If you're a foreigner, contact me, and if you're ถ้าเป็นคนไทยติดต่อพี่การเองถ้ามีรถแบบเก่าใช่ไหมแบบ Ferrari พวก Lambo ถ้าเราจะทำโมดใช่ไหมครับบอกก็ได้จะได้ให้คนไทยฟังว่าถ้าเขามีรถเราขอยืมแค่วันหนึ่ง2 วันแล้วก็ทำ Fiber Mode ใช่ไหมครับ ใช่ฮะถ้าคิดว่าอยากจะได้มันกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งหรือว่าเราจะไปทำอะไรอ่ะก่อนที่เราคิดว่าเราจะทำสีมันใหม่หรือรีโนเวทอ่ะ Yeah, so if you're thinking about doing a paint job or a wrap, call him up first. He thinks he's too modest. It doesn't do anything to the car. And you could actually wrap the car, then pull the molds off of it and pull the wrap off. It cost a couple grand of extra protection, but I think, you know, some people would be willing to pay for it. So if you've got your neighbor who has a Murcielago, and ask him if he can pull a mold off of it and then build it onto a Nissan A31 chassis. Think about that. Okay. รถตู้นี่ผมจริงๆผมชอบมากรถตู้ I love vans. I'm a van รถ man. ขนของผมเลย ใช่ไหมครับ รถทำกินหาเงินเยอะมาก I love these vans. Look at that. มี airbag ไหมครับมันต่ำไม่มีแบก ไม่มีเลยหลอกสดๆเลย ตัดสปริงหรือทำยังไง มาข้างหน้าเป็น torsion bar Okay, so he just adjusted the torsion bar, just adjusted it down really low. แล้วก็เป็นกระทะเหล็กแข็งแรงมากแต่ว่าเราหากระทะใหญ่แล้วเราไปผ่ามันให้มัน I love these. They're called commuters. หน่อยครับ And then this is the last คันสุดท้าย2รถนี่มีอะไร นนี้ก็เป็น Celica Toyota Celica นะฮะแต่ว่าบอดี้นานเนี่ยจอดทิ้งนานมากแล้วเพราะว่ายังไม่ได้ติดต่อเจ้าของเขา อันนี้ขายไหม ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขาย รถรุ่นพี่ So this is his friend's car who did a lot of work on it, and I'm not getting good shots. I will take pictures of these that are more comprehensive, but it's his buddy's car. It's just kind of parked here. I asked him if it was for sale. It's not, but you know, you can order a car. สกายไลน์ C110 คล้ายๆกันสีบอลแต่ยังไม่ได้ทำมัน Okay. So nice original old Skyline parked out front. Okay. ครับ คิดว่า I guess I don't know how to stand. Still figuring this all out. ครับ Thank you very much. โอ้ ขอบคุณ ย มากครับ ขอบคุณครับ This guy right here, we're gonna do work together. If you're a foreigner and you're interested in building a car with Pikan, you can contact me. ถ้าเป็นคนไทยติดต่อพี่การเอง because ครับ you know we're just gonna help each other out, and this is what I'm doing. I'm doing these videos to help people out, and tomorrow we're gonna be on another cool location. So I hope everybody keeps watching, and ขอบคุณมากทุกคน ครับ Okay. ขอบคุณครับ All right.บ๊ายบาย